dástanlarda jırlanar. Oń jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Hámme juwırıp shawıp, miymannıń kewlin tawıp, aǵayin júr, qońsılar júr, birgelikte toy sawıp. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. Jeńgelerim shap-shaqqan, tandır-tandır nan japqan. Jeńgelerim shap-shaqqan, tandır-tandır nan japqan. Miyman kútip toy salıp, kewillerge jol tapqan. Qonaq kútip toy salıp, kewillerge jol tapqan. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń lázgige, kórgen kózdi kúydirip. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń lázgige, kórgen kózdi kúydirip. Dayısınıń toyında jiyenlerim bolajaq, baqsınıń az-namasın jiyenlerim alajaq, baqsınıń az-namasın jiyenlerim alajaq. Assalawma áleykum. Aq qosıqtıń aynalıp torpanına, kelgen búgin toylawǵa dayılardan kewlim toq, kelgen búgin toylawǵa dayılardan kewlim toq. Oń bolsın, Qudayım, toy bolsın, balalarıńız, Qudayım, baxıtlı bolsın. Áwmiyin. Al, oń bola bersin. Kele ǵoy, kele ǵoy. Ayırıp shıqqanda qayıl xabar alaman, ayırıp shıqqanda qayıl xabar alaman. Quda degen mıń jıllıq qapqasında sanaman. Tilegimiz ilayım, jaslar baxıtlı bolsın. Tilegimiz ilayım, jaslar baxıtlı bolsın. Keliń qáne hámmemiz toydı toyday toylayıq. Shoq jigitler yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. Shoq jigitler yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. Áwmiyin. Mına búgin eldi, xalıqtı, aǵayin-tuwǵanlardı jıynap, balasın ay barıp aman kelgenin belgilew ushın mına Bahadır menen Perixan mına toy baslap atqan eken, toyları toyǵa ulasqay. Áwmiyin. Jáne bir márte qutlı márek bolsın. Áwmiyin. Quwanıshı qos quwanısh bolıp kelgey, Qudayım. Balası úlken-úlken vuzlarǵa kirip, hadal xızmet etip buyırsın ekewine. Áwmiyin. Endigi jaǵındaǵı qızıqların hám teńdey kórsin. Áwmiyin. Uyaǵa qondırıp, urındı, shorındı bolıp, aqlıq súyip, sawlıq súyip, Qudayım bizlerdiń jasımızdı berip, Áwmiyin. Eldiń eń aǵla bir xızmetkeri bar. Kelin túsirip, kelin hám hadal xızmet etetuǵın bolıp, Áwmiyin. Ádep-ikramlı bolıp, kelgen kelin bolǵay. Áwmiyin. Ata-baba aytadı ǵoy, shopan kelse tayaǵı menen, kelin kelse ayaǵı menen deydi. Usı shańaraqtıń tóbesine Qudayım baxıt qusı qonıp, Bahadır menen Perixan barlıǵınıń teńdey ırazı. Áwmiyin, áwmiyin. Az úyden menen bir úyge barıp. Aǵam qashıp baratır. Qıstay bardı. Olar kirgen joq ǵoy. Mınanı Baha dep jazıp qoyıń, úydiń iyesi. Sen kishem tanımay otırsań ba? Kempir boldıq ǵoy, kempir boldıq. Oń bola bersin. Qalaysız, kishe, jaqsı otırsız ba? Kishe, bári saw ma? Shúkir, kele bersin. Oń bola bersin. Oń bola bersin. Al, ózińizge de oń bola bersin. Qalaysız, otırsız ba? Assalawma áleykum. Qalay, jaqsı otırsız ba? Al, al, ayt, ayt jibere ǵoy. Oń bolsın. Oń bolsın. Qalay, aman turdıńız? Qalay, densawlıǵıńız? Jaqsı ma? Aman, aman-esen. Oń bolsın. Oybay, awa. O, balası. Endi shıqpadı, aǵar azǵantay. Erte ketesiń ǵoy dep, qazaqqa. Qara, qara, basa jaqsı. Jańalar mashinaǵa minip pe, ya bara bere keyin baramız? Qalaysızlar? Pensiyası. Aqshası kóp adam úyde otırsa, áshke qalay? Aldında otırǵan tóleydi. Aldında otırǵan da tóleydi. Uzın qollarım. Toylar toylarǵa ulasqay. Balamız kelip quwanıp atır. Tayaq taslap ketti me toy bahası? Usı toy jeńil kelgen ǵoy sizge. Awa, Quda qálese jeńil. Al, aytıń, ata. Al, házireti, Quday mına berip atırǵan toylar oń bolsın. Áwmiyin. Balalarımız baxıtlı bolsın, toylar toylarǵa bolsın. Áwmiyin. Baxıtlı bolǵay, Qudayım barlıǵı. Qalay, jaqsı kiyatsań ba? Amansızlar ma? Ay, shúkir. Oń bola bersin. Qudayım hámmemizge. Aynalayın, senlerden jetkizsin Qudayım. Demde, Quda qálese. Demde, demde. Oń bolsın, al. Óz aydın armiyaǵa barıp. Awa. Balalarımız, balalarımız. Aman kele qoydıń ba? Kóz aydın. Kóz aydın. Úlken jigit bol, aqıllı jigit bol, aynalayın. Densawlıǵı jigit bolǵaysań. Usı balamızdan soń úylengen toyında barıp, kelip bir otırayıq, ya? Júriń, al, júriń onda. Qońsılarǵa barıp keteyik. E, solay ma? Ya Alla, mına Bahadır menen Perixan ulın azamat etip, eldi qorǵaw ushın ay barıp, aman kelgeyseń dep tilegim kelip, quwanıp atırıptı, toy baslap atır, toyı toyǵa ulassın. Áwmiyin, áwmiyin. Mına balası endigi jaǵında bir jaqsı qız ákelip, jáne quwanısh bolsın, quwanısh bolsın. Áwmiyin. Ulınıń júregi bolıp, aqlı-sawlı, tapqan tuwǵanları bereketli bolıp, tógin-shashıw toyı gatırlap shańıraǵına buyıra bersin. Áwmiyin. Úyimizde mine búgin eldi, xalıqtı jıynap, aǵayin-tuwǵanlardı jıynap, tuwısqanlardı jıynap, meniń quwanıshımdı birge bólissin dep Toy baslap atqan eken, toy toyǵa ulassın. Ámin. Mine, búgingi bawırsaq qońsı-qobalarǵa da raxmet. Bulardan sonday nege, ulın uyaǵa, qızın uyaǵa qondıratuǵın kúnlerge jete bersin. Bári jaslar. Oylaǵan maqsetlerińizge jete berińiz. Elimiz tınıshlıq bolsın, aspanımız ashıq bolsın, malımız kóp bolsın, Qudayım. Awızbirshilik bekkem bolsın, qararıńız bekkem bolsın, Qudayım. Ómir jasıńız bekkem bolǵay, Qudayım. Góne-gónesheńiz dárt kórmegey. Qarsıńız bunnan beter zor bolıp, endigi toy hám mazmunlı ótkey erteń. Aytqan iske ber, Qudayım. Raxmet. Mine, apalar, shelpek qáydemiz? Beremiz. Bizler qáydemiz, berip alayıq. Birımǵa jep alıń, ana. Al, jep, awa. Toydıń sanına suw berip. Kel, Mádinash. Seniki ma? Jedik baǵana bizler, jedik, jedik. Kim jazıp atır? Tur dep saǵan. Berip atırǵan úlken biykeshi. Baqashtıń qarındası. Atıńızdı ayt. Gúlmira. Elmira dep bizine jazıp jiber. Mınaw qońsılardıń shashıwı. Biykesh. Mınaw shashıwı deydi. Elmira. Mına qaysısın saladı? Ekewi de berdi. Bere ber, bere ber. Murınnıń apası dep jaz. Shashıwlarım kim bar? Raxmet. Jegenler qolıń. Atыңды aytıp jibershi, murınnıń apası. Ya, mına Batır biledi ǵoy, ol jerde. Házir sharshaǵan shıǵarsız. Bere me eken dep sorap atır edi ǵoy. Shashpap berdi qollarına. Óz bala. Mına tawar. Kepkir kúydi. Kepkir kúydi. Yaqshı, bar bergen. Apası. Házir plastikke beredi ǵoy. Bahadır aǵanıń ájapası. Al, mına shashıw. Toyıńızda qaytsın al. Toylarıńızda qaytsın. Ya, bere ber, bere ber, bol, bratан. Bere ber, bere ber. Jazba, ana. Manzura apa, Manzura apa. Ájapası. Jazadı ma ne? Biykesh, biykesh. Manzura apa, mına, kep kóreyik. Shelpek. Al, mına qońsılar, mına shashıwıńız ma? Meniń shashıwım ma? Mına araǵıń, suwıń ma? Al, raxmet hámmeńizge, húrmetlerimiz. Al, Sıylarıńız Qudayıńız yarlar bolǵay. Óskeysiz, óngeysiz, qatarıńızda altın bolǵaysız, Qudayım, jaǵalıqlarıńız shayqalmaǵaysız, jaǵalıqlarıńız quslar baxıt qusı qonıp, sizlerdiń úyińizde de Qudayım baxıt qosılıp, toy alıp bola bergey. Áwmin. Nesip etkey, sonı kóre bergeysiz. Áwmin. Aytqıńız kelgen. Raxmet, toylarıńızǵa. Raxmet. Sharshaǵanıńızdı shıǵarıń. Jaqsı qılıp. Sharshamań. Qáne, Aygúl, Aygúl, al. Al, al, al. Atımdı ayta almaydı eken. Onı qoyıp tur, jańaǵını ákel. Ekewi dem alıp atır. Áne, tura ber, apa, raxmet. Dem alıp atır. Házir úyine bet-qolların juwıw kerek. Mınaw paylarıńız, qızlar, paylarıńız. Raxmet. Qollarıńız talmasın. Baxıtlı bolsın, Aygúl. Undı ashtı. Undı ashtı. Undı Gúlnara, Gúlnara. Gúlnara, orta birewińiz ala ǵoy. Birewińiz alıp tura ǵoy. Ana kimge? Ayshgúl apaǵa bere ǵoy. Sizlerdiń bir un ashqanǵa bir birew saylasın. Ay, mınaw jaǵı keptirilmeydi ne edi? Mınaw jaǵı. Maǵan ber. Ya, ol ortalıqqa ǵoy, Biyixan apa. Awa, ortalıqtiki. Mına jaqta jáne bir tabaq bar. Nege berdik? Shelpekke berdik. Awa, shelpekke. Gezek, gezek penen beresiz. Awa, kim almadı, gezek penen beresiz. Qoy tur, qayta, qayta, qayta. Ol ashqanǵa. Uslap tur, apa, uslap tur. Ya, sol jerde turǵan jerinde. Un ashqanǵa igra dep 3 saat qoydı. Ay, endi jańa un ashıwǵa talasıp erte barasız, soǵan beriledi. Óytip úyinde otırıp, gezek meniki demeysiz. Kim birinshi baradı, sol ashadı. Áne, sol ushın hámme erte turıwǵa. Awa. Onday zat qaldırıp dep atırıp edi ǵoy. Al, búgin baslap jibergen ǵoy Perixanım. Onday zat joq edi, joq edi. Awa, joq dese. Ay, tek sonı aytıp ket, ya, erte. Shınında da priz bar edi. Jaqsı, qalaysań? Jaqsı, shúkir, jaqsı. Marshrutka penen keldińiz ba? Assalawma áleykum. Qalaysız? Jaqsı. Assalawma áleykum. Qalaysız? Jaqsı, qalaysız? Ishke kiresiz ba? Qonaq shay. Qayaqta? Qońsılarǵa, mına qońsılarda, mına jaqta aǵayinler. Qońsılarǵa barıp alayıq, awa. Barıp alayıq. Assalawma áleykum. Ay, Sáket ákele ǵoy, bir Ashpa, bayaǵı nemistiń. Awa, sen kásip. Ne bul shay ma sana? Ashpa, ne áketip ber, sebet. Sebet áketip ber. Berip atırǵan toylar oń bola bersin. Qudayım, toylar toylar bola bersin. Sizlerge de buyırsın. Hámmeniń úyinde usınday toy bolıp, toydan toyǵa oynap kúlip júre bereyik. Qalay, amansız ba? Qalaysız? Amansız ba? Balalar ba? Altın ashpa dep jazadı. Mınaw shashıwı. Raxmet. Boladı, apa, toylarıńız da qaytsın. Toylap kúle beriń. Ishinde zat bar ǵoy, ishinde.